founder, Mister Mangki Teron, VDC Chairman Chinthong, alangliphan sitame puru pen karchoji aphansi choningri-lo. La mic do. Alangli helo. Ilitum along ako nangchetong nangthu do Sir Manpang Theparpi Barsing Hanse, Chinthong Mojidar akehai, alangliphan sitame puru pen karchoji aphan choningri-lo. Alangli helo. Ilitum along nangchetong nangthu do lake Master Sipson Sonar, CYDC President, Chinthong. Alangliphan sitame puru matha pen karchoji aphan choningri-lo. Bidason Rongphar akehai, Vice President Chinthong Mandal Committee, alangliphan sitame Karbi apuru pen karchoji aphansi choningri-lo. Alanglilo. Lapen ilitum along dothulang nangchetong nangthu Master Samsing Hanse, choningri-lo. Lapen ke ilitum along nangchetong nangthu do, Umchiken Area SGB, Mister Dhonsing Teron, alangliphan sitame karchoji aphansi choningri-lo. Rongmongdo Area SGB, Mensing Ingti akehai, alangliphan sitame puru pen karchoji aphan choningri-lo. Ilitum along nangchetongdun rong asar do, lake Umchiken rong asar, Arsan rong asar, Khangmasi rong asar, Rongmangdo rong asar, Serendap arong asar, Langikso arong asar, lapen Umlit arong asar, Langhonjar arong asar, na alanglitum sitame karchoji aphansi choningrilo. Ilitum along nangchetongdunthu Habe Kethe mate Habe Kong, alanglitum aphan sitame Umchiken pen Hanse Habe, alangliphan sitame puru pen mate karchoji aphan choningrilo. Lapen ke basapo ilitum along nangchetongdunthu do, Rongbong Ingti, Khamasi basapo, Mongol Sing Ingti, Serendap Hemasar, Harsing Ingti, Sarthe Barim mate Boyar Committee President, Samsing Hanse, Arsan Boromra, VDP pen nangchetongdunthu Kambura Bey, Serendap, Mensing Ingti Rongmandu, Secretary, alanglitum aphan sitame karchoji aphansi choningrilo. Lapen ke pini labangso apum konglong kachepate along nong-e sponsor abangphu Sar Sarsing Lekthe, Manpeng Thepar, alangliphan sitame maphra pen karchoji aphan choningrilo. Laso along pen ingdeng hini angdeng sponsor abangphu Sar Dhoniram Tisso, alangliphan sitame maphra pen karchoji aphansi choningrilo. First anong pajir abang lake Sar Sarsing Lekthe, alangliphan sitame karchoji aphansi choningrilo. Chetang. Bojar Gaonbura, Master Sar Sing Teron, alangliphan sitame puru pen karchoji aphansi choningrilo. Sing Teron, alangliphan sitame, oh, karcho. Lapen ilitum aphan ekejapon, ilitum ejang chingri ameiphu Sar Bidya Sing Hanse alangliphan sitame pohor pen karchuji aphansi choningrilo. Alangli helo. Lapen ilitum aphan kejapon labangso Ejangchingri asong along kongchunbang akehai Ananto Lekthe alangliphan sitame muffler pen karchuji aphansi choningrilo. Ilitum along ke alanglilo. Kadokave Richard tha ase kethe pen. Lapen ke ilitum along nangchetongdun thu do. Nokhum akesar Manpeng Theparlong Sing Tisso, Sing Tisso alanglitum aphan sitame pohor pen karchuji aphan choningrilo. Ilitum along nangchetongdun thu do dak LP School Headmaster Kangbura Ingti akehai alangliphan sitame muffler pen karchuji aphansi choningrilo. Lapen ilitum along nangchetongdun thu do Romandu LP School Headmaster alangliphan sitame pohor pen karchuji aphansi choningrilo. Kadokave Richard tha. Oh, lapen ke ilitum along nangchetongdun thu ilitum Nokhum akesar Manpeng Thepar Khorsing Tisso akehai alangliphan sitame pohor pen karchuji aphan choningrilo. Lapen ke ilitum along nangchetong thu. Oh, ilitum along ako Ejangchingri Nokhum along akesar, Nokhum akesar Rupsing Hanse akehai alangliphan sitame kadakan kevangji aphansi, lapen alangliphan ta muffler pen karchuji aphan choningrilo. Lapen Hanse